最初のテーマは2030年に求められる資質能力です。まずはじめに今回の OECD のレビューを実施されたお一人、グラスゴー大学名誉教授のグラハム・ドナルドソン様からレビューの結果につきましてご紹介をいただきたいと思います。それではドナルドソン様、よろしくお願いします。I'd like to invite Mr. Donaldson to come up. Good afternoon, and can I start by saying a huge thank you to colleagues in Japan, to MEXT, and to colleagues in the schools as a team. We visited during our time here in Japan. It was a huge privilege to get a chance to see an education system like the Japanese system at work, and to have such interesting discussions with colleagues both in the ministry but also in schools in different parts of Japan. I learned a huge amount during the time that we were short time that we were here with you. I'm conscious also that I have a very short time to try and talk about a very big subject. So, and some of what I've said has already been alluded to by Andreas and in the opening remarks. So I'll go through some of the slides very, very quickly. But I think essentially what I want to try and do is to say a little bit, just a very little bit, because Andreas has already covered this, about the issues that face us internationally in terms of what it is that should happen during the time that young people are in school education. Say a little bit about how the Japanese context looked to us as a team, and some of the conclusions that we reached about the way in which the very important and ambitious reform program here in Japan can become a reality. I think the first point is just to reinforce what Andreas said in his opening remarks. In working with different countries across the world, it's very evident that we've moved from a period where the main focus of education was about effectiveness. It was how to make sure that schools were as effective as possible, to a point now where the debate is focusing more on what is it that we can best do with young people during the time that they are at school in order to prepare them for the kind of world that Andreas described. If we don't have that debate, if we don't engage with thinking radically about the interrelationship between what happens in schools and what's happening in the broader social and economic environment, then we will do our young people a disservice and they will not be well prepared for the world in which they are going to live. The quote on the screen from the former Prime Minister of Singapore sums that up, that we are talking about having to think about the role of education rather differently from the way in which that was the case before. And the range of skills and knowledge and personal competencies which young people have got to get from their time at school is undoubtedly different from that which was true when I was at school, particularly that the last in the list, that notion of personal agency, which Andreas talked so powerfully about. And all of that, I think, poses huge challenges for policy internationally. It raises very fundamental questions about how we balance meeting the immediate pressures for young people and schools in the here and now, the medium-term pressures, which we can begin to get some insight into, but then the longer-term pressures that we really have very little idea about the kind of a world that young people are going to be living in. And if we're talking about a population, as was said earlier, where young people are going to be alive and well into the next century, then that does pose, I think, very fundamental question for all education systems about what can school do in order to help people not just to cope, but to thrive in a world that we can't even begin to imagine? And that notion of continuing
to educate young people in the way that I was educated, the way that most of us in this room were educated, will not necessarily be the right way forward. And that's why I think that what we found when we were here in Japan was particularly encouraging, and where I personally learned a lot, because you've been thinking about this issue over a sustained period of time, and you have, as Andrea said, addressed that difficult question of how to not simply deal with the issue of the moment, with the pressures of the moment, but to think in the longer term in terms of how an education system can best prepare young people for the future. So the nature of the reform, as we saw it as a team, the aspirations of the reform were absolutely going in the direction that we believed was right and made Japan a country that a lot could be learned from in terms of moving forward. It was also very evident to us as a team that there is very considerable strength already in the Japanese system, not just in terms of performance in the international surveys like PISA, but in the nature of the culture of education in Japan. And that, particularly that holistic education culture, we were very impressed by. Many countries would go to huge lengths to try to get that commitment to the school as a community, where teachers and young people together are part of a community and take joint ownership and joint responsibility for the nature of the context in which they work. So we were really very, very, very impressed with the intentions behind the Japanese reform and about a lot of the current strengths that currently exist in the system in Japan. There are, as I alluded to earlier, some specific issues which you're also alive to, and which we heard already this afternoon about the ways in which you're already moving with the new national curriculum to address some of those issues. In particular, the whole notion of digital competence, I think, is one of these fundamental skills which we can assume that young people become digitally competent just because they live in a digital world. But the reality is that digital competence is about something much deeper than that. And it's trying to ensure that young people are not just consumers of technology, but are able to engage creatively with the technology itself, the kind of computational and algorithmic thinking that lies behind the technology. I'm already being told that I need to speed up, so I'll go through some of these slides very quickly. But the key point is that you're already engaging with some of the things that are suggesting that there are issues to be addressed. So, what are we suggesting in terms of trying to make sure that the curriculum reforms actually happen in practice? And undoubtedly, again, if we look internationally, the biggest single issue facing education is how to turn aspiration into reality, how to bridge that gap between our understanding of what it would be good to do and actually making that happen in classrooms throughout the country. As I said earlier, there's a lot already here to build on in terms of what's happening in Japan. But there are probably three areas in which I think there's a need to continue to think deeply about the way in which the reform will take place. I think the first thing is when we talk about active learning, proactive, interactive methods, not to underestimate what lies behind that. We can talk about active learning as if it's evident as to what that should be, but the reality is the kind of deep learning, the way in which young people can be engaged much more directly in the learning process, developing those personal competencies that are going to be so important in the future. That needs to be thought through in some depth in terms of the nature of what it actually means in practice. So being very clear about what we mean by deep learning, very clear about the implications of that, I think are one of the important messages from the review. But related to that is the very important question of teachers' capacity to engage with the kind of changes in pedagogy which are being recommended. Teachers' capacity and willingness to engage with those
the pedagogical implications. Absolutely right to focus on pedagogy, but at the same time, the implications for the teaching profession, what it means to be a teacher, are very significant. And therefore, again, all of the discussion that was taking place before the break about getting the balance right between what we mean by productivity in terms of a teacher. Productivity for a teacher has to partly reflect their engagement with and understanding of, in depth of the kind of things that they are being asked to do. So those changes in pedagogy and in the nature of teaching are very important. The second really big issue that I wanted to raise is about assessment. And again, internationally, and the OECD have done some important work on this, internationally, the relationship between what is taught and what is assessed is often a fairly tenuous one. We can do some very ambitious things in the classroom, but then what we assess is a pale shadow of what it is that we professed that we were trying to do in terms of the pedagogy that is engaged in that. So one of the important dimensions, I think, in terms of taking reforms of Japan forward will be to think very carefully about their implications for assessment. Assessing creativity, assessing problem solving, assessing the ability to engage, to develop those personal capacities, those are vitally important but difficult to assess, and therefore that whole area of assessment is critical, I think, to the way in which the Japanese reform needs to move forward. And of course, we've heard a little bit about that already, the implication of that is that the kind of tests and examinations into high school and universities, the high stakes element of that, should be assessing those things, because if they don't assess the kind of things that lie behind the reform, then of course the backwash effect in terms of what actually happens in schools will be driven by the expectations embodied in those tests rather than the exhortations that come from policymakers or elsewhere. So, I've been told my time's up, so I'm just going to very quickly conclude with a look at what we thought were the key policy options for Japan. One is about bridging this gap between aspiration and reality. It's thinking through the implications for making it happen in practice in classrooms. That is very much about the nature of supporting teachers and helping teachers to understand the depth of the reform. It's very much about ensuring that the new priorities that you've identified, particularly I think in relation to digital competence, are followed through, and that again has big implications for the nature of teacher professional learning. It's making sure that the assessment process, both formative and summative, reflects the ambition in terms of the nature of the depth of the reform itself. And all of that, I think, implies a way of thinking about the relationship between teachers, teaching and learning, assessment, and the broader intentions of the curriculum, which require the thinking which is there about holistic education to also be thinking about that as a holistic ecosystem. All of those are interrelated. And if you don't address, if we don't address each one of those, then the likelihood is that the reform, at best, will be a pale shadow of what it is that that Japan is planning to do. So, as I started, I want to say a big thank you. I'm really looking forward to seeing Japanese education developing over the course of the next few years. I'm excited about what you're trying to do here in Japan. And again, I want to say a big thank you for allowing us in a short time to get the chance to see your system firsthand. Thank you very much.続きまして文科学省におきます取り組みの状況の報告を初等中等教育部教育課程企画室長の白井俊よりご報告いたします。それではお願いいたします。文科学省白井と申します。時間も限られておりますので早速話をさせていただきたいと思います。本日私からですね、OECD 側のサジェッションを受けまして、特に3点についてお話をしたいと思っています。まず第1点目が、アクティブラーニングについてです。アクティブラーニングについては、既に多くの小中学校では導入されていると思いますけれども、特にその高等学校であるとか、あるいは大学、高等教育機関において、もう少しお求めが必要であるかなというのが大きな認識かと思います。
とはいえこのアクティブラーニング、まあ、単に形式的に、インタラクティブな学習を取り入れる、例えばディベート、ディスカッション、そういったものを取り入ればいいということは決してないというふうに思っています。そういう意味でこのアクティブラーニングについて私どもでは主体的、対話的で深い学びという定義をされているということになります。でこのアクティブラーニングを使う上で特に重要な点として、まあ、大きく2点あると思います。で1つは先生方が専門性を発揮するということなんですけれども、生徒の状況、児童生徒の状況をきっちり把握をするということです。でそれからもう一つは、やはりその教科の専門性、まあ、教科の専門家としての知見を磨いていくということがあると思います。でその観点から、まあ、ここでは英語では、エピスモロジカルアプローチというふうに呼んでいますけれども、まあ、見方、考え方、まあ、日本で言うと見方、考え方というものを今回学習指導の中では取り込んでいます。まあ、例えば、この環境に、まあ、正確に訳すと、まあ、教科の特質に応じたということで、まあ、ディスプリンベースエピスモロジカルアプローチというのが、まあ、より的確だと思いますけれども、まあ、例えばこのここでは、地理における例を出していますけれども、例えば地理の専門家、地理学者であればどういうふうに考えるのか、歴史の見方が考えられれば歴史学者はどのように考えるのか、数学であれば数学者はどのように考えるのか、まあ、そういった見方考え方を先生方がまたの授業の中でぜひ生かしていただくということが、まあ、深い理解につながるというふうに考えております。大きな2点目です。先生方の職能開発という点であると思いますけれども、まあ、日本の場合には非常に多様なレベルで、まあ、かなり重層的な先生方のトレーニングシステムが確立されているかと思います。まあ、とりわけ都道府県、あるいはその政令市町村における指導主事という先生方がいらっしゃいます。まあ、先生のための先生と呼ばれることもありますけれども、まあ、こういった指導主事の方々と我々文部科学省のものが、今月もですね、大変大きな時間、たくさんの時間を一緒に過ごして、お互いにカリキュラムに関する疑問点であるとか、論点について、まあ、整理をしたということがございます。まあ、こういった先生方が各学校、各地域に戻って、新しい学習指導の趣旨をですね、伝達をしていただけるということが非常に大きなことだと思います。また各学校においても研修主任等の形で研修についてのリーダーとなるような先生方がいらっしゃって、各学校における校内研修企画を実際に実施していただける、また先生方で特にボランタリーな研究会等もたくさん活用されていると思います。また個人レベルにおいても、例えばオンラインでの学習だったり、本屋さんに行くともたくさんの先生方向けの本が売られていたりということがあります。先生個人での研修ということも実施しているということでございます。また大学、先生方を養成する機会についてですけれども、まあ、現在新しく法令が改正されまして、2019年の4月から新しい学習指導の内容を取り入れた形で教職課程を作っていくと、教職課程のカリキュラムを作らなければいけないということがありますので、こちらの方もですね、まあ、今準備ができる状況に脱出されるという状況でございます。最後の3点目です。評価についてです。まあ、先ほどグラハムからもですね、このアセスメントについて言及ございましたけれども、まあ、このアセスメントについて今、まさに新しい指導を踏まえまして議論しているというところになります。できれば、まあ、今年度内には新しいレポートを出したいと思っていますけれども、まあ、今私たちで取り込んでくるのは、まさにこのグラハムが指摘した点にありますけれども、まあ、マルティステークホルダーのアプローチという点です。まあ、いろんな方の意見を聞く、まあ、先生方はもちろんですけれども、もちろんですし、研究者の方ももちろんです。例えばその保護者の方であるとか、大学関係者の方の声であるとか、さらに学生さんであるとかですね、高校生、生徒さんの声も一緒に聞きながら、このアセスメントのフレームを今作り上げようとしているところでございます。でこのアセスメントについては、このアクティブラーニングを評価するということではなくて、今回日本の学習指導要領はコンピタンスベースコンピタンシーベースのカリキュラムになりました。資質能力を評価するということで、アクティブラーニングそれ自体は授業改善の視点ということになります。このアセスメントの中では、アセスメントの中で対象になるのは、資質能力がどのように育成されているのかということになっております。でその観点から、ちょっとこれはお手元のスライド、日本語ではありませんけれども、日本では伝統的に観点別評価と、分析的な評価というのが行われました。育成すべき資質能力をここでは3つの観点に分ける。知識、理論の柱、それから思考力、判断力、表現力の柱、それから、主体的に学習に取り組む態度の柱というふうに分けまして、それぞれがどのように実施できているのか、まあ、これはおそらく、まあ、ABC と、例えばその満足できるのか、まあ、十分に満足できるのか、満足できるのか、それとももう少し努力をするのか、一体の形で、先生方が鑑定別に評価をする。これによって、先生方もどの部分が足りなかったのかということを自分でリフレクションすることができる。同時に、指導生徒にとっても、どういった部分がもう少し頑張らなければいけないのか、ということが分かるようになるということがあろうかと思います。このようなアセスメントのフレームワークについて現在議論を深めているという状況でございます。以上です。
きまして文科学省からもう一人、高等教育局大学入試室長の山田大蔵から報告いたします。こんにちは、文科学省大学入試室長の山田でございます。私の方からは、高校の改革、大学の改革ももちろん大事なんですけれども、その間をつなぎます大学入学者選抜、この改革も重要だというふうに考えておりまして、その日本の状況について簡単にご紹介を申し上げたいと思います。こちらは先ほど鈴木保さんから申し上げた改革の必要性というところでございまして、改革を始めるにあたってですね、ちょっと字が小さくて申し訳ないんですけれども、50年前日本の大学は2万人弱の枠に5万人が殺到すると、トータルで 2.6 倍という志願状況があって、なるべく多くのですね、効率的に、かつ公平にその入試を行って、いっぱい落とさなくちゃいけないという状況が昔はあって、今を見ますとかなりその両者の数が狭まってきてですね、未だに多くの受験生を落とさなくちゃいけない大学と、また逆に受験生の確保に苦労している大学と二分されているというのが大きなトレンドでございます。で、日本の大学入試3つ方法がありまして、そういった効率的に学力で何でしょう、選抜するための一般入試というものとですね、高校3年間の成果を高校の校長が大学に推薦する推薦入試と、また面接だとかいろいろな方法を使って丁寧に、アドミッションオフィスで、アドミッションオフィス入試という3つがございまして、トレンドとしては一般入試中心だったのがだんだんこっちの方が増えつつあるということかなというふうに考えております。まず一般入試ですけれども、日本もちろんその各大学が各大学のアドミッションポリシーに応じて必要な方法で入試を実施をしておりますけれども、多くの大学が取り入れているのは大学入試センター試験、国の独立行政法人で実施をしているもので、これがかなりの受験生が受験をしております。で、大学入試センター試験もそうなんですけれども、マルチプルチョイスのですね、多種選択式の問題で、学力を中心に知識を中心に、通っているというのが今の、一般入試を中心とした入試の状況でございます。次に推薦 AO の課題というところに移ってまいりますけれども、先ほど申し上げたように一般入試が中心だったものがですね、かなり推薦と AO 入試の幅が増えている、なるべく丁寧な入試ができるようになっているし実施はされているということは好ましいことではあるんですけれども、一方でですね、そういった AO と推薦を導入している、あるいは多く使っている大学というのは、定員のですね、充足率があまり十分じゃない、集まってくれないところがですね、AO 推薦を多く使っていて、一方ではその推薦 AO のですね、学力不問と指摘されるような事態も生じているというところでございます。そこで、これも鈴木補佐官からご紹介ありましたけれども、我々の方で今取り組んでおりますのは、国のそのコモンテストというか共通テスト、今センター試験でございますけれども、それがマルチプルチョイスだけだったものに加えまして、技術式の問題をまずは国語と数学から導入していこうというのが1点と、英語で今ペーパーだけでですね、2技能だけを評価をしているのを民間トフルとか IELTS が加えて4技能の評価を使っていこうということ、また個別選抜においてもですね、その栄養推薦においても何らか学力を問うようなテストを導入しようという改革を進めております。また高校で学んだこんなボランティアをした、こんな部活をした、授業の中でもこんな取り組みをしたよということをデータで大学に提供できるようにしてですね、大学もその高校3年間の学びをですね、入学者選抜に活用できる、そういった総合的多面的な入試をできるような取り組みも関西学院大学という大学に委託をして今進めているところでございます。入試についてはですね、これからも多面的総合的に丁寧に見れる入試に向けて改革が必要かと、こういうふうに考えているところでございます。以上でございます。
ただいまの OECD のレビュー、あるいはそれに関する文科省の取り組み状況の報告を受けまして、有識者の方、お二人からご意見をいただきたいと思います。まずは、東京学芸大学名誉教授の岸真夏様からよろしくお願いいたしたいと思います。スライドが出るまで、ロマンドソン教授とそれから白井津長の報告を受けまして、いくつかコメントを述べます。なんか関連する情報を示しています。で、私どもは、プロジェクトで、本学のプロジェクトで、小学校と中学校の教科等を通じた、コンピテンシーですね、資質能力の育成を検討しております。で、その中の知見から、今のお話の中で関連するものを、述べます。出てきました。で、まず、アクティブラーニングと、それから教員士の協働についてですね、それにつながる知見というのを持っています。で、それはその、授業のビデオ分析、その他をずっと行っていきまして、知識、教科の内容、すなわち知識と、それからコンピテンシーの要素の間にものすごく強い相互作用というのが見つかると。で、具体的にはビデオ分析を行っていきますと、知識というのがそのコンピテンシーの要素、例えば協働する力、あるいは問題解決をする力などによって知識自体がとても豊かで、そして長持ちして、そして汎用性が高くなるというような知識の変化が出てきます。まあ、レベルアップといいますか。で、それを我々はその後ほど詳しく紹介しますが、知識から知恵へ変えていくというような方向で考えています。で、例えば授業のビデオの中で飛び箱の例がありまして、飛び箱をやっている子どもたちがいる、でも飛べない子どもがいて、その仲間で共同してどうすればいいかというようなことを、相談する、分析する。そうすることによってですね、動き方という解明ですね、それという新しいステージの知識になっている。あるいは理科の授業でプラスチックの種類、知っているものがある、でもそれを、仕分けをする、見分けるにはどうすればいいかという問題解決の課題が与えられることによって、知識は、プラスチックの種類を特定する手順という全く新しいものに変わっている。で、そういうその全ての教科で、あるいは単元でこういうコンピテンシーの要素が知識のレベルアップということに働くことによって、あるいは知識から知恵の格上げという形で、コンピテンシーの要素が関わっていくとなりますと、そこのところの、映像を分析しますと、すべてやはりアクティブラーニングと呼ばれるものが関わっている。ですから、それをスムーズに移行させるためにもうアクティブラーニングが必須ではないかということです。で、次にそのコンピテンシーの要素ですが、それは今授業場面で分析していますが、次第に新しい知識、全く未知の社会、あるいは困難な仕事の状況、学校離れた状況で的確に機能できるということが目的としてなっていくはずです。だとしたら、学校の段階で、早い段階で多くの教科で手分けをして、同時にかつ継続的にそれを育成していくのがいい。それを行うためには、やはりカリキュラムマネジメントというのが必須であります。で、さらにそれはただ単にカリキュラムを少し、少しというか、かなりいじるというか、カリキュラムを変えるというだけではなくて、もう一つ、次のところにありますように、先生同士ですね、4番のところにありますように、先生同士で共同することがコンピテンシーの育成に必須です。ちょっと赤い枠がずれていて申し訳ありません。それが必須であります。で、ただしその OECD の調査報告を拝見しますと、日本の先生は他の先生の授業はよく見るけれども、共同した授業の実践はとても少ないという報告があります。そうすると、やはり教員の研修と教員養成の、段階で、共同することの意義、それから共同の具体的な在り方、実際ということについて、やはり集中的に研修や要請をする必要があると思います。時間がないというのは一言、
学芸大学の教職大学院では今度の4月から大幅に組織を変えてやり方を変えて大学院でティームティーチング、つまり教科教育の先生と教科専門の先生が一緒になって同一授業をやるということを拡充するという方針であります。4月から変わるということです。ぜひお知り合いに受験を進めていただきたいと思います。まだ間に合います。最後、評価に関することですが、コンピテンシーの評価の観点ということについてやはりデータを集めている中でいくつか提案できるかなと思います。先ほども白井室長からもいろいろありましたが、我々はそのコンピテンシーの評価ということについて少し話を絞っていきたい。でそれはですね、やはりコンピテンシーを評価する際にここにありますように、すいません、じゃあ話だけにします。形成的評価とそれから総括的評価ではやはり考え方を大幅に変える必要がある。すいません、これです。あ、すいません。で、すなわちその先ほど示したようにコンピテンシーの評価の中にはそのコンピテンシーの要素がうまく機能したら知識はこういうふうに変わるはずだという見方ができます。そうするとその知識のどこが変化したか、そこにどういうコンピテンシーが介在しているかという形でコンピテンシーの形成的評価につなげる、その可能性があるのではないか。総括性評価に関しては指導案とそれから授業分析と生徒のコンピテンシー自己評価がとても関係が強いということも分かっていますので、そういう多層的な評価に活用をできるというふうに考えております。大変申し訳ありません、時間をオーバーしてしまいました。ありがとうございました。続きまして、日本学術振興会顧問学術情報分析センター所長の安西雄一郎様からコメントをいただきたいと思います。安西様、よろしくお願いいたします。安西でございます。今いろいろお聞きしまして、先ほどからも白井局長とあるいは鈴木宇佐さんの話をお聞きしまして、第1点、日本のこの教育改革の特徴というのが、先ほど山田室長とそれから白井さんの話を掛け合わせますと、入試、大学入試の問題とそれから初等中等教育の教育改革を、統合してというでしょうか、連携させてやっているというところにありまして、これ出しましたのは昨年の秋に韓国からの国会議員の方から連絡がありまして、韓国ではなかなかこの入試改革がうまくいかないで、その理由というのはなかなかこう採点がうまくいかないということだ。ところが日本ではそれを乗り越えていろいろな意見はあるけれども、本当の大きな教育改革、入試改革が行われようとしている、それはなぜできるのかということを話してほしいということが言われまして、それで韓国の国会議事堂の中で講演をやってまいりました。でこの、日本の特徴というのは、大学入試を変えるということと教育を変えるということが連動しているということにあると思います。採点のブレというよりはそこのところが連動しているということは非常に大きいということでありまして、山田さんと白井さんの話というのは実は連動しているということが大きいというふうに思います。スライドもこれ一つだけなんで消していただいても結構でありますが、あ、次、すいません、次って私読んできて、ごめんなさい、これでいいよ、次、すいません、これでいいです。先ほどからあります、パフォーマンス書きましたけど、知識と技能、それからコンピテンシーとそのアティテュードって書きましたけれども、岸先生のお話にありましたように、特にコンピテンシーのアセスメント、
これをどうするかということが非常に大きな課題だと考えられます。でこれに対して今岸先生が言われたような、まあ、なんとかこう突破する方向があるのだということは大変心強い力強い言葉でございまして、特に映像の分析等々から、いろんな糸口が見つかるということは、特に知識とそれから思考力といいましょうか、いわゆるコンピテンシーとが連動していることがその通りでありまして、それの詳細な分析をやはり一方ではやっていく必要があると思います。でこれに対して私自身は人工知能が専門でございまして、政府の人工知能技術戦略会議の議長をやってるんでありますけれども、人工知能の技術をコンピテンシーの評価の開発に使えるのではないかというふうにも考えています。でこのことはちょっとここでは時間がないので申し訳ありませんけれども、以上にさせていただきますが、このことはドナルドソン先生の特にアセスメント、プログラムソーディング、クリエイティビティ、インテンデントラーニングと言われますけれども、このあたりのところを本当に国道学校等々の先生方が現場でもって成績をつけるときにどうやってつけたらいいのかということは現実の課題でございまして、そのための何らかのやっぱり標準的な方法を開発していく必要がありまして、これについてはやはり OECD の力も得ながら、まあ、世界的な問題でございますので、コンピテンシーの評価方法については引き続きぜひ、推進していっていただくの、開発を推進していただければというふうに思います。それから AI のことを申し上げましたし、白岡 局長が言われていましたけれども、 AI ということについて、AI が発展してくると仕事がなくなるというようなことも言われておりますが、私はむしろ AI をベースにした教育の在り方ということをまともに考えていく時代になったというふうに見ております。ただしこれは AI の技術を入れるというよりは、AI の時代に必要な人材というのは一体どういう人間なのかということを、まあ、先ほどからいろいろ話はありましたけれども、そこが課題でございまして、今政府として2025年までに大学院のマスターレベルでもって数万人の AI 人材を育成しようというそういう考え方が出ております。ただこのじゃあ AI 人材って何か、これはAI 技術の人材なのかというと、ディープラーニングとかいわゆるベーシアネットワークとかそういうそのスキルを持っているプログラムができるということだけではないと考えられます。おそらく、こう未解決の課題といいましょうか、それを発見してその定式化して解いていく、その力が求められるということだと思いますので、このことと今のことと、ここでは議論されております教育改革というのは極めて密接に関係があると考えられます。それから、最後、まあ、いっぱいあるんですけども、まあ、先ほど鈴木大阪に言われた分離の分離ですね、これはやっぱり日本のかなりのネガティブな要因として働いていると思われます。本来は、まあ、ストレートに言うと日本のレベルでの理系の頭でもって歴史や哲学をしっかり学んでいく時代になったというふうに、まあ、端的に言えば思いますね。やはりアンフォーシアブルフューチャーといいましょうか、そういう時代に、やはり歴史哲学をしっかり学んでいくということは大事でございまして、これに対して、まあ、カリキュラム改革も新しい科目も出てくるわけでありますけれども、これはやはり論旨明快に、な思考を持って論旨明快に表現していく力が一方で必要になります。でこの両方を鍛えていく、連動させて、鍛えていくことが必要でありまして、元に戻りますと、現在、進んでおります大学入試改革、それから学習指導要領の改定、これが連動してどういう方向になってほしいかといいますと、今申し上げた特に日本の子どもたちの場合に、これまであまりなかった、例えば、英語の教育におきましても高等学校の英語の教育で話す書く、特に書くですね、英語を書くという授業がほとんど行われていないということがデータとしては出ておりまして、だからそのことと大学入試で英語の話す書くの、
入試が行われないということと行われていないということは連動していると考えられますけれども、そういったことを全部含め大学入試の国語数学で記述式の問題を出すということ、これも全部含めて論旨明快に考えて論旨明快に表現していく力を養っていくことが日本の子どもたちの場合にはですね、欧米はまた違うかもしれませんけれども日本の子どもたちの場合には大事だというふうに考えているということであります。よろしいですか。ちょうどいいのではないかと思います。たくさんあるんですけど、まあ、この日本の教育改革が OECD の支援もありまして着実に進んでおられるということは大変ありがたいことだと、嬉しいことだと思います。これで日本の未来がやっと開けていくかなというふうに感じておりますので、ただ一方でいろいろな現場の声あるいはいろんなあらぬ批判というんでしょうか、そういうものもありまして、そういうことを本当に乗り越えて初めて日本の未来将来が開けていくと思いますので、私はもちろんあれですけれども、やはりここにおられる皆様のみんなで協力してこれからの新たな時代の教育を作り上げていくということが大事だと考えております。よろしくお願い申します。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。それでは最初のセッションをこれで終了いたします。スピーカーの皆様はお席にお戻りください。皆様拍手でお送りください。